Pozdrav svima! Evo nas u novom videu. Danas imamo jednu strašno zanimljivu temu, strašno ozbiljnu temu koja bi se trebala ticati svih vas, pogotovo zato što je u zadnjih nekoliko godina porastao uvoz automobila u Hrvatsku, Srbiju, Bosnu i tako dalje. Mahom su ti automobili uvezeni iz Njemačke, ima nešto naravno iz Belgije, iz Italije, iz ostalih zemalja Europske unije, ali uglavnom se sve svodi na Njemačku. Također, svi znamo onu našu staru da iz Njemačke su najbolji automobili, tu se to održava, tu je to sve fenomenalno, pa onda ljudi često vodeći se time kreću zapravo put Njemačke i traže sebi odgovarajući auto za uvoz. Također, Njemačka je meka za mnoge uvoznike, takozvane trgovce rabljenim automobilima, koji ovdje traže što jeftinije sa što više kilometara i u što lošijem stanju, i onda na kraju dovezu to dolje, spuste kilometre, malo poprave nešto i prodaju to pod odlično stanje ili barem vrlo dobro. Kako bi izbjegli takve prevare i navlakuše, ja sam odlučio snimiti ovaj video, podijeliti sa vama nekoliko svojih iskustava. Nastojat ću biti kratak i jasan i krećemo odmah. Da bi znali o čemu se zapravo radi, trebali bi hendlere podijeliti na dvije kategorije. Znači, to su osnovne kategorije. Jedna od te dvije je da su to oficijalni hendleri u pitanju, Kfz hendleri ili ti trgovci automobilima. Oficijalni, znači BMW, Audi, VW, Mercedes i tako dalje. Svi oni imaju neke svoje, ovdje se to kaže Jahreswageni. Znači, to su godišnjaci koji su godinu, najviše dvije, jako malo kilometara i koji su ili vraćeni direktno sa leasinga ili jednostavno su služili kratko nekim firmama, stvarno baš kratko, više kao promo vozila, i onda su vraćena nazad i na taj način ih pokušavaju dalje prodati. S druge strane imate ove slobodne, takozvano slobodne hendlere, koji se bave znači svime i svačime, nisu specijalizirani za jednu vrstu vozila ili za jedan brand ili za nešto, nego rade sa svim živim, i kod njih uglavnom većina ljudi dolazi zato što su u pravilu 5 do 10% jeftiniji u odnosu na ove prve, znači na oficijalne. Sad, tu se krije i određeni trik, određena opasnost, i mi ćemo danas uglavnom pričati o njima, jer kod ovih oficijalnih imate nekako, ne kažem da su oni najbolji izbor, ali sve je onako dosta transparentno, vozila su manje više pregledana, događa se također da kupite loš auto, to je uvijek rizik kod svakog polovnjaka gdje god ga uzeli, ali to je ipak nešto rjeđe. Većina automobila su provjereni i oni vam u najmanju ruku znači odrade te neke servise, imaju njihovu servisnu knjigu i sve to. Često su automobili još uvijek u tvorničkoj garanciji, tako da ipak na osnovu svih tih parametara i cijena je tih 5 do 10% viša u odnosu na neki prosjek kod ovih slobodnih hendlera. A slobodni su zanimljiviji ne samo po cijeni, nego i po tome što kod jedne osobe imate dosta širok izbor. Naravno, postoje oni veliki koji imaju nekoliko stotina automobila i tu se stvarno može naći za svaki mogući budžet, svaka moguća klasa automobila, stvarno sve živo. A imate i one koji su onako dosta mali, plivaju nekako, ali ovdje je tržište preogromno i onda teško se boriti protiv konkurencije, što je činjenica, ali ipak rade, manje više, I onda oni imaju možda nekih svojih 20-30 automobila, neki čak i manje, neki malo više, ali uglavnom je neki prosjek 20 automobila. I također, kao i veliki, kao svi, imate mogućnost uzimanja u gotovini, možete uzeti financirung. I sada, što se financirunga tiče, to ćemo ostaviti za jedan poseban video, koje vrste imate, ovako, onako, kako sve to funkcionira i dalje.
a imate kod pojedinaca čak mogućnosti leasinga. Naravno, to se odnosi ove dvije zadnje mogućnosti ukoliko automobil ostaje u Njemačkoj. Ukoliko automobil ide za eksport, logično je da ga plaćate gotovinom i da sa svim potrebnim dokumentima odlazite u svoju zemlju i tamo dalje rješavate dodatnu papirologiju. Sad, to nije naša tema. Naša tema je uglavnom to što se događa kada imate završen posao, kupljen automobil, a automobil ne funkcionira kako treba. Ne događa se ništa. Da. Ukoliko je automobil otišao za eksport, vi ste došli, dovezli ste ga sa labudicom ili ste ga osobno dovezli, znači ne događa se ništa. Pojeo vuk magare, to je jednostavno tako, pošto vi ste automobil pregledali, probali, platili i otišli. Znači, za sve ste sami krivi, šta god se desilo. Niste propisno upravljali s automobilom, niste napravili ovo, niste napravili ono, tipične priče i tražite si kod Mehe tamo nek vam popravi i slično. Da. Šta se događa kada automobil ostaje u Njemačkoj i dogodi se ista situacija? Pa onda handler već nema toliku slobodu, pošto iako mnogi od njih to ne žele priznati. I zašto? Zato što se radi o određenim vrstama prevaranata. Zato ja kažem domaći handleri. Ko su zapravo domaći handleri? I šta se događa? Pa kod domaćih handlera vam se uglavnom događa to, iako vi po njemačkom zakonu imate 12 mjeseci garanciju na motor i mjenjač, i to morate dobiti. Također 14 dana imate pravo vratiti vozilo natrag ukoliko primijetite znači nekakve nepravilnosti u radu motora, mjenjača, bilo čega od bitnih vitalnih dijelova. Vi imate to pravo. Problem nastaje u tome kada dolaze naši ljudi, ne znaju jezik, ne znaju svoja prava, ne znaju njemački zakon i onda je handler kralj. On onda objašnjava njima, joj pa znaš, pa to ti je ovako, pa to ti je onako, pa ovo ono. Naravno, kako im objašnjava? Pa na maternjem jeziku. On njima objašnjava na maternjem jeziku. Zato što mahom domaći hendleri su Jugovići i slični, koji su za vrijeme takozvanog Domovinskog rata spakirali svoje kofere i put zapadne Europe, put Njemačke. Onda su se tu malo snašli, ljudi iz Srbije, Hrvatske, većinom iz Bosne i sve to. Onda su se tu malo snašli, pokrenuli su neke svoje poslove. U to vrijeme nije bilo to toliko napuhano sa konkurencijom, a bilo je uvijek popularno trgovati sa automobilima i tako su počeli svoj biznis, jel? Sada, s vremenom, neki su se izgradili i ime i imidž i status, a neki su ostali tako, neki šaneri koji jedva čekaju uvaliti vam nekakav automobil, provući financirung kod banke ukoliko vam to treba, zato što svaki handler radi sa određenim bankama. I onda ste vi sretni, kupili ste super auto za, ne znam, 15.000 super očuvan, ovako, onako i to, ali kad krenu prvi problemi, onda ti kaže, joj, pa znaš, pa imam ti ja mehaničara, joj, pa možemo to ovako, joj, pa možemo onako, pa ovo, pa ono. Također, problem je vraćenih kilometara, o čemu je pričao i Krešo Mustapić. I da, to nisu samo automobili iz Francuske, nažalost nisu. On je također rekao da mahom da, ali puno je automobila koji dolaze iz Italije, koji dolaze iz Belgije. Ovdje u Njemačkoj također se to radi, iako je strogo zabranjeno i jako kažnjivo, ali ljudi uzimaju taj rizik, sve za dodatni profit i morate biti oprezni. Posebno kad piše u oglasu reimport ili nešto, tu trebate biti oprezni kad piše da određeno vozilo ima već prethodna oštećenja koja su otklonjena, o čemu se tu zapravo radi, kakva su oštećenja. Trebate znači imati na uvid manje više svu povijest automobila, iako vam većina tih slobodnih handlera nema pojma
Oni uzimaju po aukcijama i na razne načine automobile, dovoze to na neviđeno doslovno, imaju 2-3 obično radnika i onda mu on kaže, ne znam, Eho, ti danas voziš u Berlin, tamo imaš Audi A6, Mirko vozi u, ne znam, Ingolstadt, ima tamo BMW 7, šta ja znam, Marko vozi dole u Austriju, našli smo kod Beča, ima tamo dobar isto, ne znam, neka Insignia ili nešto i to tako funkcionira. I onda oni su to online, znači preko od ovih ogromnih hendlera, recimo Virkaufen Dein Auto i slično, oni otkupljuju od privatnih ljudi automobile i oni ih dalje preprodaju hendlerima. Jedan dio ide za eksport, koji su baš loši sa previše ekstremno puno kilometara i tako dalje, a svi ovi koji su tako solidni i sve to, oni ostaju i onda se prodaju sitnim hendlerima i ti sitni hendleri vama prodaju dalje. I to otprilike manje više tako funkcionira. Jako je velika tema, dugačka je priča, tako da ne možemo ići nažalost u sve detalje. Ukoliko bude poseban interes, možete ostaviti komentar dolje i onda ćemo napraviti još jedan detaljan, znači, video o stavkama koje vas zanimaju. Ali ovako ugrubo, da, to tako funkcionira u jednom zatvorenom, začaranom krugu. Ili recimo, ja dođem, ostavim svoj auto, uzmem neki drugi kod nekog navedenog hendlera i sada tu naravno ako postoji razlika u cijeni, ako ne postoji, to su opet neke druge priče. Ali šta se događa? On uopće malte ni ne provjerava moj auto. Gleda ga malo optički, napravi jedan krug ovako onako. One priče, joj, idemo kod dekre, idemo vamo, idemo tamo, kompletna provjera i sve. Da, postoji, ali ne kod svih, jer to nije pravilo. Da sam ja hendler, ja mogu, znači, uzimat automobile koji su 100% provjereni i prodava dalje, pa mogu jednostavno i šanerski raditi, ne znam, dođe mi neko, pa evo auto, pa koliko, šta kaže, pa evo ti, ne znam, 2000 eura, ispod cijene normalno malo, jeli sve to, pa može on se riješio muke, ja sam uzeo nešto puno jeftinije, ja ću ga prodati za 3200 ili nešto, malo porez, malo ovo, malo ono, opet sam zaradio par 100 eura, prodao sam dalje šrot. I to vam je tako. I onda vi mislite, ne znam, oni svi provjeravaju automobile, ma ne provjerava skoro niko. Od tih manjih ne provjerava skoro niko. To je banda, ološ jednostavno, koja nastoji samo uzeti brzi profit, mafija, i jedina prednost je u tome što eventualno ukoliko neko nema gotovinu, relativno je nov tu i slično, onda dođe s jednom platnom listom i onda mu on tamo sredi kao pa pogledajte malo po Facebook grupama samo, ne morate ići dalje, pogledajte naše ljude konkretno, reklamiraju se tamo, jedna platna lista, ovako, onako, kakvi ljudi kupuju, kakvi ljudi komentiraju ispod. Odmah dobijete profil hendlera na neki način. Neko kupio tamo, ne znam, kupio neki Meho ili neki Mirko ili Janko, Marko, onaj, ja sam prezadovoljan, ovako, onako, Nije to baš uvijek tako. Prezadovoljan je zato što svi ti auti izgledaju dosta lijepo, dosta očuvano. Imaju oni svoje ljude koji čiste, ali šta se događa kad krenu problemi? Dođe garancija, ta od 12 mjeseci koju kao morate dobiti, i onda vam hendler kaže, pa da, ne znam, crkva ti je motor, ja motor nemam, trebam motor nabaviti, ali znaš pa da je nešto izašao bi ja tebi u susret, ali trebali bi tu bar malo da daš, znaš, jedno 30-40%, i onda on s vama šibicari, doslovno, znači šibicari, hoćete platiti pola s njim, hoćete platiti da on pokrije 70%, vi 30%, ili koja će biti kombinacija. Trebate biti uporni. Ako se radi o motoru, ako se radi o mjenjaču, u kratkom vremenu, vi trebate biti uporni, ustrajati u tome da on snosi te troškove. Jer to je po njemačkom zakonu. I on mora snositi te troškove. Ako treba, znači, odite na Zoll, tužite ih, radite sve što je potrebno, nemojte prestati, idite do kraja. Idite do kraja. Jer prevarit će vas. Oni varaju ljude. Nisu svi takvi. Da me neko ne bi krivo shvatio. Ali 85% ne gleda vas kao korisnika, kao kundena, kao ljudsko biće. Gleda vas samo tako da ti uvali neko sranje, jednostavno i briši iz dvorišta i šta ti Bog da. I poslije se prave blesavi jednostavno.
Ja sam proživio jednu takvu situaciju prije 4-5 godina, ovdje u Njemačkoj naravno, ali ovaj video nije namijenjen isključivo mom primjeru. Također može biti jedna posebna tema, neki poseban video i sve to nije problem. Nije problem, znači možemo pričati otvoreno o svemu, ali radi se o tome da vi otvorite četvore oči. Jer računajte jedan primjer kratki, imate 20.000 eura budžet nekakav za auto. Dolazite iz Hrvatske, Srbije, Bosne, svejedno je. I došli ste tu, niste se organizirali ili niste uspjeli se organizirati da vam neko možda koji je iz Njemačke već malo pogleda taj auto ili nešto. I sad ste vi došli zato što ste kontaktirali kroz nekoliko poruka sa hendlerom i sve, vidjeli ste auto na slikama i sve i dolazite s tim, pročitali ste opis ono. Nemojte biti 100% sigurni da će vas takav auto dočekati ovdje. Puno ljudi je već prošlo da su došli i što bi se reklo narodski, da je guzica vidla puta, a uopće da nisu auto na kraju krajeva kupili. Zato što auto je znači na slikama je X, a uživo X. Eto, ako bi mogli to tako reći. To je jedna situacija. Treba, znači, džabe bacite novce za put i imate stres i svašta. Onda ljudi kupe neki treći auto, eto, da nisu džabe došli, pa tu budu po motelima, hotelima, traže si okolo, kukaj, plači, jadikuj i tako dalje. Nepotrebno, zbog manjke informacija. Što se tiče kilometara vraćenih, Bože sačuvaj, znači, Bože sačuvaj. Imate sada na internetu ove specijalizirane stranice gdje možete kao provjeriti ono. Šta se događa kod nas? Ljudi nakon što kupe auto idu provjeravati. Bravo. IQ 500 Ne 200 nego 500. Kupili ste auto, platili ste i onda idete provjeravati povijest. Top. Treća stvar. Prethodna oštećenja. Često će vam hendler reći, pa to je malo bilo automobili uvezeni recimo iz Amerike, iz koje savezne države je uvezen, veliku ulogu igra, ljeto, zima, klima, temperature, ovako, onako i slično. Kilometri, to jest odnos kilometri, milje, da li je manipulirano ili nije, teška je provjera. Imate, opet kažem, preko interneta, nije besplatno, ne košta Bog zna koliko puno, neću besplatno reklamirati, ali postoje načini za provjeru i toga. Osim toga imate, znači, uvijek tu mogućnost da sami odvezete automobil o svom trošku u Dekru ili negdje na detaljan pregled prije kupnje. Kada se hendler, a to se događa često, buni protiv jedne takve stvari, zato što on ima nekakav svoj werkstatt u sklopu te svoje, nazovi kuće, pa tu je kao sve provjereno, pa mi prodajemo provjerene ovake onake. I onda on zauzima onaj naparački stav. Kao da bi vas uvjerio kao da je on autoritet, da on radi pošteno, da on radi na svom imenu, ugledu, imidžu i tako dalje, jel? Nemojte nasjedati na to. Nemojte nasjedati na to jer neko se igra sa vašim novcem. Uzmite si 50-100 eura dodatno, odite provjerite u najbližu Dekru, ADAC ili u neki već poznati i dosta kvalitetni servis. Neka košta 50-100 eura, neka košta sad 2 vremena, neće vam biti žao, vjerujte. Ukoliko se auto pokaže stvarno ok, niste izgubili ništa. Nema veze za 100-200 eura ili 50 ili koliko već. Niste izgubili ništa jer ste onda, ako vam se auto sviđa, i sve kupili dobro. Ali, ukoliko se utvrdi da ima niz sličnih stavki koje su skrivene i neispravnosti i nepravilnosti i to sve, onda ste možda ušparali 10-20 tisuća eura. Pa sad razmislite. Jer nećete ići platiti za 50 automobila. Pa da kažete da, platio sam za 50 automobila po 50 ili 100 eura, to su novci. Nećete. 1, 2, nek bude i 3, isplati se. Ako ste već potegli preko 2,5 tisuće kilometara iz Hrvatske, Srbije, Bosne, šta ja znam odakle, i došli ste u Njemačku, pa onda nemojte ciganiti jednostavno za 50 ili 100 eura dodatnog servisa. Dodatne provjere, prije nego što se uputite nazad sa col tablama. Razmislite o tome. Razmislite, jer to su vaši novci. A za kraj, još samo kratko da vam kažem, nemojte se voditi preporukom.
Jer ako je netko kupio kod nekoga dobar automobil, to ne znači da ćete i vi. Uzmite si vremena. Kada tražite automobil u inozemstvu, u Njemačkoj, uzmite si vremena. Investirajte. Tražite, znači. Neka traje i mjesec dana. I kada ste našli, usporedite cijenu kod njega, XY handlera, sa cijenama u okolini. Jer ovdje vam je vrlo popularno, što mnogi ne znaju, pogotovo ovi naši ispred trgovine najpametnija ne znaju. Ovdje vam od takozvane regije do regije su cijene dosta različite. Znači recimo u Berlinu su cijene možda dosta povoljnije nego dole u Bayernu, u Minhenu i okolici. Također dosta možda različite u odnosu na Frankfurt, Hessenovo ili tamo na drugu stranu opet Leipzig, Dresden i tako dalje. Znači sve to igra jednu određenu ulogu, jer Njemačka je jako velika zemlja, tržište je jako veliko i neka vas ne zavara ako recimo u Berlinu i jedan te isti auto košta, na primjer kažem 18.000 eura, a u Frankfurtu košta 19,5. Neka vas ne zavara, jer ne mora nužno znači da je ovaj od 18.000 eura lošiji auto. Tržište kreira cijenu, odnos ponude i potražnje je jednostavno takav da se ovdje i Njemci često, znači, što je sasvim normalna zapravo praksa, zaputa i po 500-600 km dalje do nekakvog handlera ili čak možda privatno, jel, zašto ne? I kupe nekakav auto. Samo da bi, jer gorivo i put i sve štedi, ajmo reći, tu nekakvu razliku od regije do regije, jel? Tako da imajte i to na umu, jer dosta je bitna stvar. A najbolje bi bilo naravno da vam neko pregleda automobil i onda da vam kaže taj auto je dobar, taj auto ima tu i tu manu, jer onda vi dolazite spremni i imate već pošto imate neku gotovinu i sve to, i to je za handlera u njegovom mentalnom sklopu gotovo prodan automobil. On već računa s tim novcem šta, kako, di dalje, i onda vi tu imate uvijek određenu mogućnost pregovora, imate možda nekakvu argumentaciju koja vam može biti od koristi, jer ipak ste došli na kraju krajeva od tolike konkurencije baš kod njega, jel? Tako da prije svega treba biti oprez, treba si uzeti vremena, treba se informirati, znači kao što smo već i rekli i sve to, i onda postoji dobra mogućnost da si kupite pravi auto za vas. Nemojte se voditi ni stereotipima, ni kompleksima drugih ljudi, a ne znam, uvezo iz Njemačke, pa uvezo, ne znam, Opela, nije uvezo BMW ili Mercedes ili ovo ili ono. Ovdje što se tiče BMW-a, Mercedesa i svega toga, vi morate dobrano platiti i još uvijek imaju dobru cijenu, to sam spominjao u prethodnim videima, pričat ću o tome i u budućim videima. Nije to sve onako ko što kaže nekakav Meho, Mirko ili ko već što sjedi ispred trgovine i pije pivo, piše komentare i tako dalje, da ne znam, taj auto, na primjer BMW E90, to ajde popularno, još uvijek trica kod nas. Ne znam, u Njemačkoj košta 2000 eura, ja vidio. A kod nas traži tamo 5-6. Za dobar primjerak i u Njemačkoj ćete platiti možda baš ne u 5-6, ali ćete platiti 4. Platit ćete 4. Nema to za 500 eura, sada imaš super auto, servis ovako, onako, dobiješ u full opremi i tako dalje i tako dalje. Još te vlasnik časti i kaže ti hvala što si kupio od mene. Nema baš toga, to je tržište prevare, tržište manipulacije, obmane, i ovdje ljudi imaju velikih problema, i znači policija i razne službe i sud i svi živi i neživi. Ogromne probleme zato što u zadnjih nekoliko godina se jako puno šljama nakupilo unutra, jako puno ološa, i to više nikako nije ni Njemačka, a samim time ni tržište, ono što je bilo od prije 10, 15, 20, 30 godina i šta ja znam već kada, jel? Tako da danas je to, niko ne kaže da je loše, niko se ne žali, ali danas je to jedna totalno drugačija priča, i s tim u vezi ljudi trebaju biti oprezni, jer se manipulira na sve moguće načine u cilju lake i brze zarade, i po tome se ne razlikuje puno od naših zemalja.
Samo što se ovdje o tome na javno ne priča toliko u cilju da se ne širi nekakva panika, da se ne stvara nekakva slika, ali svugdje i uvijek se to događa. Tako da nemojte voditi se time da je Njemačka nekakva meka za sve što vam padne na pamet, i ovdje treba čovjek biti još oprezniji nego kod nas, zato što ovdje je drugačiji standard, ovdje je tek ljudima na neki način sve manje više dostupno, jel, ako ne za gotovinu, onda krediti, financiranzi, minusi, kartice, ovako, onako, znači većina ljudi radi normalno i zarađuje nešto, tako da imaju te neke mogućnosti. I onda mnogi dođu ovoga na ideje pokušaja manipulacije, zato što stalno se kupuje, prodaje se ovako onako. Tako da budite oprezni, a dalje u nekim idućim videima ćemo po potrebi otići detaljnije, pa ćemo obraditi, možda i javno prozvati nekakve hendlere koji su prevarili nekakve ljude. E sada, šta bi vi trebali da bi došlo do svega toga? Pa znate i sami. Like ili dislike, subscribe, to pod obavezno. Ne bi bilo loše da podijelite sa vašim prijateljima ove videe, pošto sada primijetili ste da malo češće izlaze i sve, pa da podijelite na Facebooku, na Instagramu, malo na društvenim mrežama, da ljudi čuju, da vide za kanal i to sve. Podržite razvoj kanala. Vi od toga nemate ništa, meni to znači jako puno. Mislim, da nemate ništa. Ne košta vas ništa. Ništa vas ne košta. Znači, stisnuti like, stisnuti subscribe, stisnuti share, a meni to znači puno. Zato što motivira za dalji rad, motivira za nove zanimljive teme, i kako kanal bude rastao, ja vam obećajem da će sve više i više ovakvih tema biti, sve više i više onih zabranjenih, prljavih tema će izlaziti u javnost. Hoće sigurno. Pozdrav.